Sen yhtyy kõige olulisem osa nüüd kaamerad välja kindlasti. Aga tere tulemast ka minu poolt. Minu nimi on Lauret ja ma alustuseks tahan teha veel ühe meeletult suure aplausi Brigittale. Palun nüüd. Sest et ja miks sellepärast, et mul on olnud au olnud Glamupperi teekonna juures olnud algusest peale. Ja Brigitta tööeetika, pühendumus ja kirg millegi loomise vastu on nii meeletult inspireeriv, et see tõesti väärib tunnustust. Aitäh sulle selle eest. Ja mul on au siis olla see, kes esitleb tänase õhtu staari, Glamupperi kulmukeeli, meie õhtu kõige tähtsam nii-öelda siis inimene, toode. Ja kui me räägime ilust, ning ilutrendidest, siis ilmselt kõik naised ju tegelikult teavad, et ilutrendid on pea iga nädal muutuvad. Üks päev me peame olema liivakellakujulised, siis me rääkame järgmine hommik üles, siis me peame olema pirnikujulised. Siis on paksud kulmud, peenikesed kulmud, siis on heledad juuksed, tumedad juuksed. Et tegelikult eliti ka teie kõik enamus, kes on siin missid, teavad, et nende ilutrendidega on lihtsalt nii meeletult raske kaasas käia. Ja see tõttu kõige parem trend, mida jälgida, on ju tegelikult enesarmastus. Et see on trend, mis ei lähe mitte kunagi moest ära. Ja tegelikult nii kulmudega samamoodi, et ma ei tea, kui paljud teist mäletavad, mitte väga kaua aega tagasi käis ju maailmas täielik pauk ja üleöö olid kulmud täielik fenomen. Ja kui aastal, ütleme 2015 või 2016 olid siis moed sellised tugevad, hästi kontuuritud, tumedad kulmud, siis mitte väga kaua aega tagasi läksid moodi sellised nii-öelda seebikulmud, ehk siis ülespoole kammitud kulmud. Ja kui need nii-öelda seebikulmud läksid moodi, siis ma mäletan, ma ise olen ka jube suur meigi tutorialite fänn, siis kus enamus meikarid kasutasid juuksekeele, juukselakke, huuleläikeid, mida kõike veel siis kasutada, et need kulmud reaalselt püsiksid paigal, sest et tol hetkel ei olnud sellist toodet, mis neid kulmusid siis paigale liimiks. Ja üsna pea võtsid siis kosmeetikabrändid ka sabast kinni ja turule hakkas tulema meeletud palju kulmutooteid. Aga mis te arvate, mis on tänasel päeval ikka kõige populaarsem kulmutoode? Endiselt juuksekeelid ja endiselt juukselakid, et kui me vaatame tänasel päeval neid samu meigi videosid, siis kasutatakse ikka veel juuksekeele. Ja sellest tegelikult sündiski Glamupperi kulmukeel, kõige lihtsam põhjendus, et oleks toode, mis esiteks reaalselt toimiks ja et oleks toode, mis selle asemel, et ta su kulmukarvad siis peast välja kukutab, hoopis paneks need kasvama. Ja ma ei tea, kui paljud naised siit tegelikult on süvenenud oma kosmeetika toodete koostisesse. Et tegelikult see keemia, mida me naistele endale igapäevaselt peale määrime, neid kemikaale on kuskil üle tuhande. Ja Glamupperi kulmukeel on eriline just selle pärast, et ta sisaldab... Artur, sa näed lihtsalt fantastiline välja. Aplaus! Suurepärane. Usolu tahtlik. Ja Glamupperi kulmukeel on eriline just selle pärast, et ta sisaldab looduslike koostisosasid, nagu näiteks C-vitamiin, jojapoli, ingverjuurekstrakt, ehk siis lisaks sellele, et see ka reaalselt toimib, siis see ka looduslikult niisutab su kulme ja paneb su kulmukarvad kasvama. Ja kui küsida, et kas see Glamupper kulmukeel siis päriselt toimib, mina ja Brigitta kasutame seda igapäevaselt. Mul on meeletult hea meel siin tarbimisühiskonnas, kus meil ümberringel lihtsalt nii meeletult palju tooteid olla osa millegist, millel on päriselt väga suur siht, mis päriselt toimib, mis päriselt lööb kosmeetika maailmas juba praegu väga suuri laineid. Ja just sellepärast Glamupperi kulmukeel ei peatu ainult Eestis, aga sellest juba üsna peagi, et plaanid on suured. Ja... Jah, ma arvan, et kõik kõige olulisemad asjad said räägitud. Mul on igatahes väga hea meel ja mul on suur au, et te kõik siia tulite, sest et te võite kindlad olla, et sellest ühest kulmukeelist Brigitta loob ajalugu. Aitäh, et te kõik tulite ja ma loodan, et ma saan teie kõige õhtu jooksul veel tuttavaks saada. Aitäh! Aitäh, noored! Vau! Wow.